Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashikirizwa na Bob Rugurika. Mwaramutse abandi mwiriwe inshuti bagenzi namwe bakunzi ba RPA ijwi ry'abanyagihugu, turi ku munsi wa mbere igenekerezo rya mbere myandagaro 2022 ingingo nkuru zigize ano makuru y'uno munsi. Mu bijyanye n'umutekano, abantu 21 nibo uruganda rwa RPA rwashoboye kumenya ko bagandaguwe muri kuno kwezi twaraye turangije kwa mukakaro. Muri ano makuru muraza kubikurikirana. Mu gisata c'agateka na muntu naho umuhari w'abakenyezi uharanira amahoro n'umutekano usaba ubutungane guhana bimwe by'akarorero Bucumi na Kisi yagirizwa gushurashuza no gutwaza inda umwigeme yarasanzwe yigisha. Ni mu gihe hari abantu ngo bifuza gusohoza mu ibohero uwo murezi yamenye ibanga mu ntara ya Makamba. Abakozi b'ishyirahamwe Pona Pharmaceutical bari mu kangaratete kubera injyane ziri mu banyamitahe b'iryo shyirahamwe rimaze hafi ukwezi ryugaye inyuma yo gushira abakozi mu karuhuko biturutse ku bukene bw'iryo shyirahamwe. Ido nido ryano makuru ni mukanya. Reka ano makuru tuyahere mu bijyanye n'agateka kazina muntu, aho abagwanyi b'umuharire tabara bafungiwe mu ibohoro rikuru rya Mpimba bafunze ngo mu buryo butoroshe, bugaraniwe mu kumba k'imetero nkeyi hamwe n'abandi banyororo bose hamwe barenga 40, akumba batarekuriwe gusohoka kiretse kumvo zimwe barinda guhegwa uruhusha. Amasoko yacu mu ibohoro rikuru rya Mpimba afise impungenge kubera ubuzima barimwo bushobora kubagira ko ingaruka ku magara yabo yo ku mubiri nayo mu mutwe. Ni inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Eloge Divin Remesha. Abo banyororo ko ari 41 nasaganirizo bafise aho bafungiwe mu ibohero rikuru rya Mpimba, begeranirijwe ahitwa muri Maison Rouge, mu Kirundi twokwita inzu itukura. Aho naho akaba ari mu cyumba gifite uburenganire bw'imetero 5 kuri 14. Byumvikana ko umwe atasaganirizo ringana n'imetero imwe afise. Aho muri ico cyumba niho batekera utwo bashira ku munwa, ni naho baryama. Aho nyene hariho ubwiherero n'ubwogero. Ubushuhe n'impemu nke nivyo biranga muri ico cyumba, kuko akayaga n'umuco w'izuba bica mu twenge dutoya tw'amadirisha turi hejuru cyane. Hageze guteka babanza gusasura utwo baryamako, bahejeje bakadusubizaho. Nk'uko amasoko yacu mu bakozi bo muri iryo bohero rikuru rya Mpimba abandanya bivuga, bamwe muri abo bafungwa baza barafashwe n'indwara zo mu maguru nk'imitsi mu mavi n'izindi ngingo kubera batarekuriwe gusohoka ngo bagorore imitsi. 17 muri abo banyororo n'abagwanyi b'umuharire tabara batanzwe n'igihugu cy'u Rwanda. Abatanzwe n'u Rwanda bari 19 bose hamwe, ariko kuva mu kwezi kwa kabiri hari babiri ubutungane bwarekuye. 17 basigaye bafunganywe n'abandi 6 bagirizwa kuba bakorana nabo bafatiwe mu Burundi. Bafungiwe muri ico cyumba kuva mu kwezi kwa 12 umwaka 2021. Mu nyuma hakaba hagiye hariyongera ko abandi. Abo nabo n'abanywanyi 10 b'umugambwe CNL bavanye mu ntara ya Ngozi bagirizwa kwegeranya abagwanyi b'uwitwa Nzabampema, n'uwundi umwe yagirizwa gukorana nabo. Uwundi umwe afungiwe aho muri Maison Rouge nawe yagirizwa igitero ku modoka cyabereye mu ntara ya Muramvya. Abandi 6 bakagirizwa gushaka gutoroka ibohero aho nyene mu Mpimba. Abo banyororo rero uko ari 41 buronka agahengwe gatoya n'uwo bagiye kwa muganga kwivuza, kwimosha canke uronso wiwe aza kumuraba. Tukivuga ibijanye n'agateka kazina muntu, ngo ubutungane burakwiye guhana by'akarorero Bucumi na Kisi umwigisha wo kwishure shingiro gitwa ryo muri commune Kayokwe ni mu ntara ya Makamba yashatse kwica umunyeshure yigisha yabanje kumushurashuza akanamushira mu nzu mu mpisho. Ivyo bishikirizwa n'umwe mu bakenyezi bari mu muhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano MFFPS umumfunyafunyo y'igifaransa. Ndayishimiye Claudine akibutsa ko atamurundi n'umwe ari hejuru y'amategeko. Ni mu gihe bivugwa ko aho Bucumi na Kisi afungiwe muri komisariya y'Imakamba hari abashaka kumurekuza. Kurikira Ndayishimiye Claudine ni umwe mu bakenyezi bo mu muhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano.
muhari w'abakenyezi n'abigeme uratera ivyatsi iyo nyifato y'uwo murezi yahohoteye uwo mwana w'umwigeme akamushurashuza akamuburabuza kugeza naho ashira mu ngiro umugambi wo gushaka kumuzimanganiza ubuzima kubona yaramushurashuje akamutera n'inda akamuvyaza n'umwana aho kwitaho n'uwo mwana wiwe yavyaye agashaka kwica uwo mwana w'umwigeme ni ibintu biteye isoni ni ibintu biteye agahinda ni ingendo itabereye na cane cane ku muntu yitwa ko ari umurezi turasaba kandi dushimitse twebwe nk'umuhari w'abakenyezi n'abigeme muharanira amahoro n'umutekano mu Burundi ko uwo murezi kw'iyo nkozi y'ikibi yohanwa igafungwa bititaweho ko ari umunywanyi w'umugambwe CNDD-FDD bititayeho ko ari umuntu akomeye nta muntu akomera imbere y'amategeko nta muntu akomera mu gukora ikibi urumva ko ari Burundi bw'ejo yishe uwo mwana yarari kuba ari kw'ishuri ariko ariga nk'abandi bose ariko ubu ari kurara rubunda n'umwana w'uruhinja bose n'abana ikirenze ico ni n'imfuvyi rero twebwe nk'umuhari w'abakenyezi n'abigeme muharanira amahoro n'umutekano mu Burundi turasaba ubutungane bw'u Burundi turasaba abajeje agateka kazina muntu gukurikirana ico kibazo hafi bagafasha uwo mwana kanahana bimwe vy'akarero niyo nkozi y'ikibi kugira ntihaze hagira uwundi murezi canke uwundi muntu uwo ari we wese yongera canke yifuza gushurashuza abana reka ubu naho tubabwira ibijanye n'ubutungane aho abayoboke 26 baze biyangenda kumana bari mu mino y'igipolisi ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo kuva ku munsi wa gatandatu amakuru ava ngaho mu Kirundo akavuga ko bafatiwe mu muhana uri muri quartier ya Nyange Bushaza bariko barasenga abo bayoboke baze biya ngo ntiryari ribajya mbere bagabishijwe ko bazofungwa kubera ko baburijwe gukora iyo migigwa yabo yo gusenga ubu bakaba bari mu gasho k'Inyamirabari mukanya turababwira ibijanye n'umutekano mu gisata cy'umutekano naho impunzi y'umurundi yo mu ikambi ya Murongwe muri Republika y'Intwaro Rusangi ya Kongo yarishwe mu ijoro ryo kuwa gatandatu heze guca ari kwa Mungu kubw'amakuru atangwa n'izindi mpunzi zo muri iyo kambi uwo yagandaguwe yiciwe mu murima wiwe w'itomati aho yari yagiye kurarira reka inkuru tuyibaze mugenzi wacu Emile Nibasumba uwo murundi w'impunzi yishwe mu ijoro ryo kuwa gatandatu heze n'umugabo bita Donatien wo mu ikambi y'Umurongwe muri bloke ya kabiri komine ya gatandatu amakuru ava muri iyo kambi iri muri Republika ya Demokarasi ya Kongo amenyesha ko nyakwigendera yarasanzwe ari umurimyi ayo makuru nyene avuga kandi ko kubera yaragize imisi yibwa itomate mu murima wiwe yahavuye afata ingingo yo kuja kurarira uwo murima ari nako guhura n'abagizi ba nabi binugwanugwa ko ari abo mu bwoko bw'ababembe banahavuye bamugandagura Donatien ni umugabo aba ngaho inyuma ya papayi ngaho kuri centre jeune wacu tubanze umugabo yari afite ijisho rimwe gutya irindi ryari ryarahomye amwiciye mu murima ararira itomati ababembe nibo bamuhitanye kabisa bamugiriye ijoro nk'isaha 5 z'ijoro niho bamugandagura yego apfuye azira itomati ziwe ababembe batugiye nabi n'ukuri urabona ibintu birakaze n'ukuri yego birakaze isoko ryacu mu ikambi y'Umurongwe rimenyesha ko abari kumwe na Donatien igihe yicwa bo bashoboye kuyanyaga muri kino gihe bakaba bari mu minwe y'abajeje intwaro ku mvo z'amatohoza tubamenyeshe kandi ko impunzi z'abarundi aho mu ikambi y'Umurongwe zivuga ko umubano wazo n'ababembe usanzwe atari mwiza ibituma hakunze kuba no gushamirana tukivuga ibijanye n'umutekano abantu bagera kuri 21 barishwe mu gihugu mu kwezi twaraye dusozerereye kwa Mukakaro abo akaba aribo uruganda rwa RPA rwashoboye kumenya ubwo bwicanye bukaba bwabaye mu ntara 9 iyi nkuru tuyibaze Francine Mahoro intara ya Cibitoke niyo yabaye iya mbere muri uku kwezi guheze kwa Mukakaro hishwe abantu 7 igakurikirwa n'intara ya Kirundo hishwe abantu 5 nayo igisagara ca Bujumbura hamwe n'intara ya Kayanza hishwe abantu 2 muri imwe mu ntara za Bururi Makamba Bujumbura Ngozi hamwe na Bubanza hicwa umuntu umwe muri abo bishwe 12 batowe ari biziga mu ntara za Cibitoke Kirundo igisagara ca Bujumbura Bururi Makamba hamwe na Bubanza indwi nabo bishwe
batemagujwe imipanga mu ntara za Cibitoke, Kirundo, igisagara ca Bujumbura, Kayanza hamwe na Ngozi. Babiri basigaye bishwe barashwe mu ntara ya Cibitoke. Muri abo bishwe abakenyezi ni 6 bishwe mu ntara za Bururi, Makamba, Kirundo, Ngozi hamwe n'igisagara ca Bujumbura. Umwe muri bo atashoboye kumenyekana yishwe abanje gushurashuzwa ku nguvu ku mutumba Kizingoma, zone Kabuye muri komine n'intara ya Makamba. Muri abo bishwe muri uku kwezi turangije harimwo n'uruyoya rwari rumaze indwi 2. Ikiziga cago catowe ku mutumba Gikuyo muri komine n'intara ya Kirundo. Mu bishwe harimwo abahowe amatati yo mu miryango, amatati y'amatongo hamwe n'ubusuma, abandi nabo imvo zigandagurwa ryabo ntiziramenyekana. Nayo mu bagiye baramenyekana mu bakoze ubwo bwicanyi harimwo imbonerakure, abapolisi hamwe n'abakozi biperereza. Tukivuga ibijanye n'umutekano, ngo leta ya Gitega iriko irahonyanga ibwirizwa nshingiro ry'u Burundi mu kunyegeza ukuri mu bikorwa by'abasirikare bakorera muri Republika y'Intwaro Rusange ya Kongo, hamwe no gutuma ivyo bikorwa bidakurikiranwa neza n'inzego z'igihugu zijejwe kubisuzuma. Ivyo ni bimwe mu vyo icegeranyo c'ishirahamwe rihananira hagati y'akazi na muntu mu Burundi IDHB co muri Mukakaro cashitseko. Iryo shirahamwe ryerekana kandi ko mu by'ukuri abasirikare bo muri ico gihugu ca Kongo batanezerejwe cyane no kubona ingabo z'u Burundi ziri ku butaka bwabo. Elvis Niyomwungere arabitubwira. Imyidogo itari mike irumvikana mu basirikare ba Republika y'Intwaro Rusange ya Kongo bivuye ku basirikare b'u Burundi barungitswe mu gihugu cabo, nk'uko amakuru ishirahamwe riharanira hagati na muntu mu Burundi IDHB rivuga ko arishikira. Mu cegeranyo caryo co mu kwezi kwa Mukakaro dusozereye, iryo shirahamwe rivuga ko naho leta y'u Burundi yivugira mu misho ko ingabo zayo zagiye muri ico gihugu kugira zifashe igihugu ca Kongo, ingabo z'ico gihugu zozo zemeza ko ataco zigeze zimenyeshwa kuri uko gufatikanya hagati y'ivyo bihugu bibiri. Kukaba nkako abo basirikare ba Kongo babona ko igisirikare cabo gisa n'icugururiye imiryango, gusa igisirikare c'u Burundi ngo kije gukurikirana imigwi y'abagwanyi b'abarundi icumbitse mu gihugu cabo, nk'uko IDHB ibandanya ibimenyesha. Abo basirikare b'abafaritse baganiriye n'iryo shirahamwe IDHB bavuga ko nka hamwe hoba harabaye amasezerano hagati y'ibihugu bibiri ajanye n'ivyo gufatikanya mu vya gisirikare. Ivyo vyabaye ku rwego rwo hejuru gusa, ariko inzego zo hasi zitigeze zibisigurirwa. Ikindi IDHB rinigura muri ico cegeranyo nuko abategetsi b'u Burundi bigwa n'ico kibazo bagiye barakurakuranwa mu guhakana ko atangabo z'u Burundi ziri ku butaka bwa Kongo. Aha bakadoma urutoke umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi Floribert Biyereke hamwe n'umushikiranganji wo kwivuna basi Aretribere Mutabazi barahiye bararengwa ko ivyo bagirizwa ku bijanye n'ivyo bikorwa vya gisirikare vya leta y'u Burundi muri ico gihugu ari ukwanguha. Naho biruko icegeranyo ca IDHB coco cerekana ko kw'igenekerezo rya 15/0 uyu mwaka abasirikare b'u Burundi n'imbonerakure bafatikanije n'umugwi w'abagwanyi b'abakongomani Gumino bateye village yitwa Kitoga. Kubwa IDHB abo bantu bakaba barishe abanyagihugu batari bake, baraturira inzu zabo, barasahura, bongera baramenagura inyubakwa zari muri ako gace. Mu gusozera abashakashatsi b'ishirahamwe IDHB banegura kandi ko leta y'u Burundi itigeze imenyesha inama nshingamateka yayo imvo akarere ingabo zayo zizorungikamwo canke ikiringo zizomarayo. Kubw'ivyo IDHB ibona ko leta y'u Burundi ihisha ukuri kuri ivyo bikorwa vya gisirikare ikorera mu gihugu kibanyi ca Kongo, mu gihe mu bijanye n'amategeko n'intwaro rusangi yategerezwa kubitangira umuco. Reka turuhuke gato mu kanya turabe ibijanye n'intwaro ibereye. Ishirahamwe Pona Pharmaceutical rimaze hafi indwi 2 ryugaye nyuma y'ukwezi abakozi bose bari bamaze bashije mu karuhuko chômage technique mu rurimi rw'igifaransa. Amakuru dukura muri iryo shirahamwe avuga ko ivyo vyatumwe no kutumvikana kw'abarirongoye. Umwe mu banyamitahe baryo Prosper Akizimana batazira Gisiga akaba avugwa mu rudandazwa rw'ibiyayura mutwe muri iryo shirahamwe nyene yobangwa ariwe ateye ingorane. Ivyo navyo bikaba biboheye amaboko imugongo abakozi basanzwe bugarijwe n'ubukene muri kino gihe. Ido nido na mugenzi wacu Emmanuel Niyungeko.
hari icuka kiri mu rwego nyobozi rw'ishirahamwe ridandaza imiti Pona Pharmaceutical ry'Ibujumbura kuva ku igenekerezo rya 18 ukwezi kwa Mukakaro imiryango y'iryo shirahamwe irugaye intandaro ya vyose akaba ari zuguruzuguru hagati y'abanyamitahe n'ubuyobozi bukuru muri iryo shirahamwe kuko amakuru duhabwa n'isoko ryacu muri iryo shirahamwe abimenyesha umuyobozi mukuru w'iryo shirahamwe Emmanuel bamenyekanye mu mpera z'ukwezi kwa Ruheshi yarafashe ingingo yo guhagarika abakozi bose abamenyesha ko arindiriye ibikoresho vyankenerwa ingingo ariko yiyamirijwe n'umugumwe w'abanyamitahe urongowe n'umugwizatunga abenshi batemera Prosper Hakizimana batazira gisiga nkuko iryo soko ryacu ribandanya ribimenyesha uyo mugwi w'abanyamitahe waciye utegeka icegera c'urongo y'urwego nshingwa ntwaro rw'ishirahamwe Pona Pharmaceutical Maritema Jambere gukoranya inama y'ubwo rwego mu ntumbero yo kubogoza mu mabanga Emmanuel bamenyekanye umuyobozi mukuru ingingo yaciye ifutwa ubutarariye n'urongo y'urwego nshingwa ntwaro Erini Hagowe umwe nkuko bigaragarira mu rwandiko RPA yashoboye kuronka kuko tubibwirwa kandi numwe mu bakozi bakuru b'iryo shirahamwe iryo nyinyurana riboheye amaboko imugongo abakozi baba 60 kuko kuva mu kwezi kwa Ruheshi bahagaritswe mu kazi ataco babaza ishirahamwe ibikorwa byose byarahagaze kuko ishirahamwe risanzwe rifite abayobozi bakuru babiri twagerageje kurondera Erini Hagowe umwe arongoye urwego nshingwa ntwaro muri Pona Pharmaceutical ariko twamukenye hakaba hari haciye umwaka iryo shirahamwe ryagirijwe gukora hamwe no kudandaza ibiyayura mutwe byo mu bwoko bwa Efedrine umunyamutahe Prosper Hakizimana batazira gisiga n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Joseph Nyamute barahagaritswe barapfungwa mu ibohero rikuru rya Rumonge igihe gito mu nyuma bararekugwa mu buryo budatahuritse babifashijwemwo n'abategetsi bakuru muri leta. Reka tubandane no makuru n'ibijanye n'intwaro ibereye inyuma y'amezi 8 umukuru w'igihugu asohoye ingingo igena uturusho duhabwa abasirikare n'abahoze ku rugamba bamugaye ntiraja mu ngiro abo bahoze ku rugamba bamugaye bagasaba umushikiranganje wo kwivuna abansi gusohora itegeko mperekeza kugira bashobore gufashwa na leta n'inkuru ya mugenzi wacu Dani Claire iratwumva. Itegeko ry'umukuru w'igihugu riho uturusho abamugariye ku rugamba bagizwe n'abahoze mu migwi igwana hamwe no mu gisirikare cya kera ni itegeko nimero 100 akarongo gashinze amajana 262 ryo kwa 18 Munyonyo 2021 nkuko tubisoma muri iryo tegeko ry'umukuru w'igihugu mu gice ca gatatu ingingo ya 11 uwahoze ku rugamba yamugaye yigishwa imyuga ihuye n'ubumuga bwiwe agahabwa agahembo gahuye n'ipete yamugaye afise aronswa ibimufasha nk'amaguru canke amaboko vy'ibikorano n'ibimufasha kwiyunguruza nk'imbago udukinga tw'abamugaye n'ibindi uwamugariye ku rugamba ashobora kuronswa kandi inzu ihwanye n'ubumuga bwiwe kandi amaze gupfa ikabi y'umuryango wiwe. Iryo tegeko rivuga kandi ko uwamugariye ku rugamba arihirwa amatara n'amazi hamwe n'umwunganira mu vy'amategeko iyo uburenganzira bwiwe buhungabanijwe ariko ivyo byose bigashoboka habanje gusohoka ingingo mperekeza y'umushikiranganje kugira itegeko ry'umukuru w'igihugu rije mu ngiro. Uyu munsi abo bamugariye ku rugamba barakwije amezi 8 basaba umushikiranganje wo kwivuna abansi gusohora iyo ngingo ariko nta kirakogwa nk'uko umwe muri bo abisigura. Batubwira bati indira aho umugwi uri kwa vyiga kugira ngo asore ico bita ordonnance ministerielle iherekeza ibyo ndetse umukozi kugira ngo umukozi kw'indwi igihe nshyashya imaze kuboneka turonka natwe rero gushikura urabona umukozi kw'indwi twahetse tubona aho byapfiriye aho byagariye. Abo bamugariye ku rugamba basaba umushikiranganje wo kwivuna abansi ko yosohora iyo ngingo mperekeza kugira uturusho umukuru w'igihugu yabahaye baturonswe. Mwomenya ko bamwe mu bamugariye ku rugamba baba hatari mu bisagara bavuga ko bo yaba imfungurwa canke kuvuzwa atana kimwe bakorerwa. Kuri ivyo byose uruganda rwa RPA ntiturashobora kuronka Floribert Biyereke avugiye ubushikiranganje bwo kwivuna abansi. Tukivugira ibijanye n'intwaro ibereye nyene abanyagihugu muri komine Mutambo mu ntara ya Bujumbura baridoga ko ibarabara rija ku mugwa mukuru wa komine risigaye ari binogo gusa kandi atagikorwa ngo risanugwe. Barababazwa no kubona ngo ryonono ahanini n'ibimodoka bikoreshwa mu kazi kajanye no gucukura ubutare bavuga ko atacu bamariye muri iyo komine n'abayibamwo. Ido nido na mugenzi wacu Onezime dushimagize. Abo banyagihugu bo muri komine Mutambu bidoga bavuga ko ibarabara rija ku mugwa mukuru wa komine yabo risigaye riteye isoni kubera ibinogo vyimburutse muri ryo.
barabazwa kandi no kubona ko zimwe mu modoka n'imashini ziryonona abari zikoreshwa mu kwimba ubutare muri iyo komine ubutare bavuga ko ataco bumariye komine Mutambu. Kuki batadukorera iri barabara ryacu kandi mu gihe iyi komine yacu yirigura irimbwa yacukurwamo ubutare amamari y'ubutare kandi bakaba bayacisha muri iri barabara nyene. Abo banyagihugu batangazwa kandi no kubona bamwe mu mvukira za komine Mutambu bafise ijambo rikomeye mu gihugu ataco bafasha ngo iryo barabara risanurwe. Aha bakavuga cane cane abashinga amateka na bamwe mu ndongozi z'umugambo CNDD-FDD ku rwego rw'intara. Uwitwa Honorable Ziranga Ruvukanye yatowe mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD akaba kandi amatwa dusumira twumva ngo ari muri conseil sage mu rwego rukuru umuyobozi bw'umugambi CNDD-FDD ariko gushika ino saha n'akanya akaba ata kintu atumariye ndetse hakaba hariho umwababa uwo bita Nkishimana Emmanuel nawe akaba asanzwe hari umuhungu wabo uwo mushinga amateka Honorable Ziranga Ruvukanye nawe akaba arongoye umugambi CNDD-FDD w'intara tukabona ko rero ari bashira imbere inda zabo. Abo banyagihugu ba komine Mutambu bagiriza musanteri haramutse iyo komine Jean Pierre Niyongabo kataco yakoze cyo kwiteza imbere bagasaba uzomusubirira kutazokora nkawe. Niyongabo Jean Pierre yahora arongoye komine Mutambu akaba yarahagaritswe muri ayo mabanga aranafunzwe kuva ku munsi wa gatatu w'indwi iheze yagirizwa gusahura amafaranga y'amakoperative agera ku miliyoni 80. Ibijanye n'intwari ibereye nyene abanyagihugu ku mutumba Kanenga komine Mpanda iri mu ntara ya Bubanza bariyamiriza intererano zagenewe kubaka ingoro z'umugambwe CNDD-FDD bariko baratozwa ku nguvu n'abarongoye uwo mutumba abarongoye umugambwe CNDD-FDD kuri uwo mutumba bafatikanije n'akagwi k'imbonerakure bagasaba abajejwe intwaro gukurikiranira hafi ico kibazo kuko ivyo kubaka ingoro z'imigambwe biraba abanywanyi bayihurikiyemo bonyene ni nkuru ya mugenzi wacu Marie Ange Irakoze. Izo ntererano z'agasakisaki ziriko zitozwa aho ku mutumba Kanenga zitozwa na bamwe mu bagize komite y'umugambwe barongowe n'umukuru w'umugambwe nkuko amakuru dukura aho mu Kanenga abimenyesha ngo uyo mugwi w'abantu ntunatinya kubuguruza iyo bumaze kwira uno munyagihugu aravyigana batabugizwe n'abantu bashika kuri 5 mu kumugambwe ku mutumba yitwa Jari Kenizigama Jean Paul agace n'uwundi bagize mu mukuru w'iterambere yitwa Nyama Evariste n'undi asukirwa ku mutumba yitwa Michel n'umunyamabanga yitwa Ernest Bikonimana mukagwero niko kagenda gaca kumana kumwana yagira amasaha n'aba mu josambi y'ijoro. Abo banyagihugu bavuga ko bababazwa no kubona bakubitirwa gutanga intererano yo kubaka iyo ngoro aho guhimirizwa ngo basanure ibiro vy'umutumba vyasambutse canke ibirasi by'amashure vyagurutse ngo abana babo bazoronka aho bigira hameze neza. Tukabaza n'ukuntu ingoro mutumba imaze imyaka irenga 3 cyasanurwa aho n'amashure yagurutse yandi arabomoka atigeze asanurwa ariko ntibashira ingufu mu gutoza amafaranga gusa izo nyubakwa ako bagashinga ingufu cyane mu gutoza amafaranga yubakishwa ingoro y'umugambi. Tukabazwa cyane rero ukuntu bayasaba umuntu amugisha inama uwo tasanze bagasiga igitanzi igitanzi ntabwo ari takomine igitanzi c'umugambi. Isoko ryacu aho ku mutumba Kanenga ribandanya rimenyesha ko muri ico gikorwa imbonerakure zahawe akazi ko gupingura uyo wese ananye gutanga izo ntererano mbere rimwe na rimwe hakaba n'abakubitwa bagashaya. Abaye ngombwa izo nakwe barajana kuko uwazi kuyatanga acibwa imbohe iyo mbere anagoranye n'igihe akubitwa. Tugasaba rero ivyo bikorwa vyohagarara intererano zitozwa mu gice kandi zitozwa ku munywanyi zitozwa kutari umunywanyi. Kuri iyo myidogo y'abo banyagihugu bo muri komine Mpanda uruganda rwa RPA ntirurashobora kuronka abajejwe intwaro baho ngo bagire ico babivugako. Reka ubu naho dutandukira ibijanye n'urudandazo aho ngo Uburundi aribwo bugiye kwakira muri Nyakanga uwo mwaka ihayanishwa gurishwa rigira kabiri ryo mu karere ka Afrika y'ubuseruko ry'ibikorwa vyo mu gisata ca mukerarugendo vyashikirijwe kuri uyu wa mbere na Marie Chantal Nijimbere umushikiranganje mu vyo ajejwe harimo ingenzi igihe yugurura inama yo gutegura iryo hayanishwa gurishwa. Inama yahuje ubwo bushikiranganje abagwizatunga hamwe n'abegwa n'igisata ca mukerarugendo. Marie Chantal Nijimbere yasavye abagwizatunga na cane abafise amazu y'ingenzi kwitegura ngo baze bayanishe ibikorwa vyabo mukurikira. Duhejeje kugurura ihwaniro ry'abakorera mu gisata ca mukerarugendo kugira ngo ubwa mbere tubamenyeshe yuko igihugu c'u Burundi arico mu kwezi kw'icenda dufise igikorwa cihayanishwa
mu gisata ca ba mukerarugendo mu karere ka Afrika y'ubuseruko, aho ibihugu byose bigize Afrika y'ubuseruko tuzohurira hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi kugira ngo bwa mbere twerekane ihayanishwa ry'ibikorwa bibera mu gisata ca ba mukerarugendo, bwa kabiri kugira ngo dushobore kwerekana ibihari byo guhayanisha muri ico gisata ku rwego rw'igihugu bwa mbere hamwe no mu karere ka Afrika y'ubuseruko, kuko imihangiro dufise nuko akarere ka Afrika y'ubuseruko twese tugiye hamwe twoza turerekana ihayanisha ico gisata ca ba mukerarugendo, nk'aho akarere ka Afrika y'ubuseruko ari urwinjiriro rumwe uhashitse ashobora kuronka byinshi byo kuratirwa, kandi hari noho n'ibibanza by'iratiro byinshi cyo guhayanisha. Muri ino nama rero imbonyamukuru yatumye dutuma ko abegwa n'ico gisata ca ba mukerarugendo nuko bwa mbere twifuza yuko bitegura kugira ngo bashobore guhayanisha ibikorwa byabo basanzwe barangura muri ico gisata ca ba mukerarugendo. Ubwa kabiri ni ukubasaba yuko twoja hamwe kugira ngo Uburundi dushobore kugira ico twungutse muri ico gikorwa kizoba, kuko nakunguko kanini ni naco gituma twakoranije abamahoteli, tugakoranya abavuzatunga batandukanye bakorera mu byo gutwara abantu n'ibintu, turakoranya abagwizatunga bakorera mu bindi bisata ba mukerarugendo bashobora gukenera, byaba igisata cyo kumenyesha amakuru, haba ico guhanahana amakuru, kuko ibyo byose bavuga nti ba mukerarugendo ashitse mu gihugu abakeneye ibintu byinshi bituma ubuzima bwiwe bushobora kugenda neza. Mu kurangiza ano makuru reka tubabwire ibijanye n'imibano, aho abanyagihugu mu bigwati bishika 4 biri muri komine Mabanda mu ntara ya Makamba bamaze imyaka myinshi bafise ubukene bw'amazi meza. Imvongo nuko Regidezo yugaye amabomba kuko komine itariha ayo mazi. Basaba abajejwe intwaro gutora umuti w'iyo ngorane. Reka inkuru twibaze mugenzi wacu Eroge Kwizera. Ivyo bigwati 4 byo muri komine Mabanda bifise ubukene bw'amazi meza ni mu kigwati ca mbere n'icya kabiri, ikigwati cyo ku Rusenyi hamwe n'ico kujya Mugina. Iyo ngorane y'amazi ikaba imaze imyaka irenga 10. Isoko ryacu muri yo komine rimenyesha ko bamwe mu banyagihugu bo muri ibyo bigwati bavoma amazi mu myonga, abandi nabo bakaba bayavoma bigoranye mayafise mu mpangu. Rero baca baje kuvoma mu mwonga, baja mu mwonga aho bita mu rya Berenari, aho bita mu rya Musanze, aho bita mu Nyavyondo, aho bita mu Nyabusunzu. Aho rero hari abafata nk'ikirometero, hari abafata nk'ikirometero n'inusu. Ababona nabo bataruhangira n'aboshika yo kuyavoma baca baraba mu mihana aho baba bayafise bakavugana bakazoriha, bakabafasha kuriha fagitire Regidezo. Mugabo naho biravuna, usanga baca basaba amahera menshi, ugasanga nk'umuntu ararisha nk'ibihumbi na 5, ariko usanga bariha nk'ikidumu amajana 2, ikidumu c'amaritiro 20 nk'amajana 2 canke amajana 5 bivanye n'iyo aba yayavanye. Urumva ko ubuzima butoroshe mu banyagihugu bo muri komine Mabanda mu gisagara ca Mabanda. Kubw'isoko ryacu muri ibyo bigwati ngo abajejwe intwaro nibo boba barananiwe gutunganya neza ibijanye n'ayo mazi. Ishyirahamwe Regidezo rikuraho riyugara, basaba ko iyo ntwaro yotora umuti. Ingorane y'amazi ntituruka kubera ko habuze amazi, ahubwo habuze uwotunganya ayo mazi, kuko hari amarobine makeyi abanyagihugu bo bategerezwa kuvomako. Mugabo ayo marobine amwe arugaye kubera ko Regidezo ikeneye ko ayo mazi arihwa, hanyuma hakabura ngene atunganywa kugira ngo arihwe. Kubera komine itariha Regidezo mu bijanye n'ayo mazi aba akoreshwa n'abanyagihugu, ahandi naho amatwi yo aca impande y'amazu y'abanyagihugu, mugabo ntibashobore kuronka ayo mazi. Uruganda rwa RPA twarondeye Hatungimana Jamberi, musanteri wa komine Mabanda, telefone yiwe yahamagara hakabura uwitaba. Nshuti bagenzi bakunzi ba RPA, ni no ngaha turangirije ano makuru y'uno munsi. Ndashimiye bagenzi banje bamfashije kuyatororokanya, gashimira n'abari mu buhinga bw'ivyuma bamfashije kugira ano majwi ashobore kubashikiraho muri mu bice bitandukanye by'isi. Nkabankengurukiye kandi bimwe vy'imva mutima mwese mwafasha kanyu ko kudukurikirana. Tukaba tubifurije rero kubandanya muroranirwa mu banyu no mu vyanyu. Imana ibazigame. Tuzosubira ku munsi w'ejo nk'aya